Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Parlok hakani ka video ngan hikaya pi ya ka wei ka trick ka baya day bat ka WhatsApp namarjan iwei pa iwei nangi menta ni pendon kambha ya ka WhatsApp kane ka video ka long kerpang ya kitu ki parlok ki bompat tip kane ka trick parlok ka long ban pendu ya ka jingpau message bat ka jing sawa ha ka home screen jong ka phun jong pi lada don batek ya pi ha WhatsApp parlok wat om snotu bakla ya kane om day bakam pau shu ka message lada don batek lane chatting ya pi ka pau bet parlok enre ka pau satang ha WhatsApp om day ha ka home screen lane ha kiwei apps kane ka trick parlok kaya rap ya pi ba pin like ya ka jingwit ha ka por ba pidang page YouTube like kai game di Facebook di Instagram bat kiwei parlok Nyobha pet hadu bandakut kaneka video nang ba pintiban le nengkong parlok hideban pli ya ka WhatsApp ka jong pi klik WhatsApp parlok nang ta klik hakiniki 3 dots nang ta parlok klik kane batho settings nang ta parlok klik sa kane batho notifications hangne parlok hidei ban disable lane ban off no ya kane batho conversation tones nangta sa klik sa kane batho notification tone sa klik hangne batho nun parlok nangta sa bakno sa klik sa kane batho vibrate nangta sa click off nangta parlok sa panhir kam siya po sa disable lane off no ya kane batho use high priority notifications nangta parlok sa disable ru ya kane batho reaction notifications nangta parlok sa panhir biang kam siya po sa klik biang kane batho notification tone nangta sa select kane batho nun nangta sa back no parlok nangta sa klik biang kane batho vibrate nangta ang neru pideban eye off sa panhir biang kam room parlok sa disable lane off biang ya kane batho use high priority notifications ya kane ka way parlok hidei ban disable biang ya kane batho reaction notifications nangta parlok sa bakno parlok ngangit ba kaneka video kalayar rap ya pi pat lada pidang thanmai ha kaneka channel ka jonga singobha subscribe hila ru parlok banya like pat share lem ki parlok ki jong pi nang ba makiru kentip ya kaneka trick te khuble shibun parlok ngin saya kendu biang ha ka wei pat ka video